står her sammen med landstræner for damelandsholdet i håndbold, Anders Friis. Du er lige ankommet til Nuuk først. Velkommen hertil. Ja, mange tak for det. Og vi skal lige dreje dig hen her. Hvis vi lige kigger tilbage på de første 30 minutter, hvordan vil du vurdere de 30 minutter? Jamen, først og fremmest, så kan jeg sige, at jeg er glad for at være her, glad for egentlig bare at få lov til at opleve GM og det her arrangement her. Jeg synes, arrangørerne har gjort et stort stykke arbejde, og nu så jeg herrekampen inden, og det pauseshow, der var, det synes jeg, det var mega fedt at komme op og opleve det og se det. Der er virkelig lagt noget arbejde i. Og de første 30 minutter her, man kan godt se, at det er et holdfællesskab, de ikke har trænet så meget sammen, og de kæmper lidt med at lave mål. Jeg tror, hvad hedder den, otte mål. Men ellers så er det fint. Jeg er jo glad for at se mange af landsholdsspillerne i aktion og i nye roller, end de måske har på landsholdet. Så jeg er glad, og jeg er tilfreds. Men GSS, som spillede en fremragende kamp i deres første kamp, de lavede en del tekniske fejl i første halvleg. Ja, jeg synes egentlig, de fik startet rigtig fint ud, og nu kan jeg også se, at de har skiftet en del ud i forhold til deres startkæde. Så det giver selvfølgelig lidt uro, at man skifter meget, men ja, der har været lidt teknisk fejl, men jeg tror, det skyldes lidt den uro, der har været med de mange ind- og udskiftninger. Holdfællesskabet, de har store problemer med at få bolden ind i netmaskerne. Ja. Hvad er opskriften til at komme igennem GSS-forsvaret? Ja, men det er jo svært. Altså, som jeg sagde før, det med, at man ikke har haft så mange træninger sammen. Man kan godt se, at de kender ikke hinandens løbebaner. Og det kræver tid, og det kræver mange timer, og det er også det, vi roder med på landsholdet, det er med at finde hinanden på banen, og det er vigtigt. Og der kan man godt se, at de er noget bagefter. GSS, de kender jo hinanden, og der er mange af dem, der har spillet på landsholdet sammen i mange år, så de kender hinanden rigtig godt i begge ender, og det er tydeligt at se der. Det ser da også ud til, at aftalerne er godt på plads med hensyn til målmand-forsvarssamarbejde, at Nivi, hun tager den side, som forsvaret ikke dækker. Ja, de har egentlig stået fint begge to, men jeg synes faktisk også på holdfællesskab, at der er to meget spændende unge målmænd, som jeg virkelig glæder mig til at se, og jeg synes faktisk, de har stået lige så fint som de to rutinerede, fordi at de har måske et lidt bedre forsvar og har været vant til det samarbejde, og det har de måske ikke på samme måde ved holdfællesskab. De er to unge målvogtere, som har højden på deres side. Ja. Hvilken fordel vil det give dem fremadrettet? Jamen, altså, det kan altid være en fordel at være høj som målmand. Der er jo et vingefang, og så er de jo unge, som du siger, så de har jo fremtiden foran sig. Så jeg synes, det er nogle meget spændende målmænd, og jeg synes, at det ser lyst ud for fremtiden. Hvis de kan fortsætte en god udvikling og få en masse god træning, så er jeg sikker på, at det nok skal blive rigtig godt. Og hvad skal de arbejde med for at komme et niveau højere op, de to unge målvogtere? Ja, men nu har jeg jo ikke set dem ret meget. Maja har jeg haft med til en samling, og hun har jo aldrig fået sådan rigtig målmandstræning, så hendes træningsalder er jo meget lav i forhold til mange andre på hendes alder. Så det er tid, og det er træning, og Anne-Marie har vi ikke haft med til en samling endnu, men altså, hun har jo også en god højde, og hun har nogle rigtig gode bevægelser, kan jeg se, så det er noget med tid og tålmodighed, og så må vi håbe, at de bliver ved med at være motiveret for det, så tror jeg, det kan blive rigtig godt. Set fra vores side, så har Maja, hun har god tålmodighed til at se, hvor afslutter målskytten. Altså til at se, hvad det er for en side, hun skal tage. At hun har tålmodighed til at vente. Altså, man kan godt se, at der er nogle aftaler, der måske ikke lige er helt på plads med forsvaret, og når man ikke har haft de mange timer sammen, så tror jeg også, der vil altid være snerten af noget tvivl i forhold til, hvor er paraden henne, og kan man stole på paradespillerne, og det kan man godt se, det er der mere hos dem, og der har de andre målmænd jo både mere erfaring, men også mange flere timer sammen med deres forsvarsspillere. Og når vi kigger tilbage på august 2021, der var det jo Puerto Rico, der snuppede VM-pladsen, som vi ellers meget gerne vil have. Men 2023, der skal I prøve lykken igen. Hvad er jeres slagplan for at nå et højere op til næste VM-kvalifikationsturnering? Jamen, selvfølgelig vil vi jo gerne vinde. Vi tager jo til turneringerne for at vinde, og jeg synes jo egentlig, at man kan se, at der har været en positiv udvikling. Også bare fra de seneste gange, der har været VM-kval, og kan pigerne fastholde den udvikling, der er i nu, og kan de unge begynde at presse de ældre rutinerede endnu mere, så tror jeg, at vi er langt. Og så var der også lige en vigtig faktor i vores profil, Najaja, som jo heller ikke var med sidst, og jeg må sige, jeg er dybt imponeret over at se hende i dag. Altså, hun fødte et barn i januar måned, og nu kan hun løbe og se sådan ud og bevæge sig sådan. Det er jeg vildt imponeret over. Og skal I spille nogle landskampe, før I tager til VM-kvalifikationsturnering? Fordi det giver vel også ekstra, at man har hørt nationalsangen og spillet mod en anden nation, før man spiller om noget, der er rigtigt på spil. Ja, selvfølgelig gør det det, men først og fremmest så er det træningstiderne, eller træningstimerne, jeg er på jagt efter. Jeg vil jo rigtig gerne have så mange timer som muligt sammen. Og nu skal vi samles her i Nuuk i uge 29, hvor vi får en masse timer sammen, og så arbejder vi på at komme til Island og forhåbentlig spille en landskamp eller to der. Så ja, selvfølgelig vil vi gerne have mange kampminutter, men især også træningsminutter sammen, så vi kan lære hinanden at kende endnu bedre på banen. Og nu følger du den første damekamp, siden du ankom her til Nuuk i går aftes, og der er kampe i morgen og overmorgen. Hvad er det for nogle områder, du gerne vil kigge på, når du kigger på eventuelle fremtidige landsholdsspillere? Jamen, det er jo meget de individuelle kompetencer, jeg kigger på, og især med de unge spillere. Der er jo også nogle spændende unge bagspillere på holdfællesskab, og det er jo de ting, jeg prøver at se, om det kan passe ind på vores landshold, eller måske kan lære det på sigt. Det er sådan det, jeg kigger efter. Både, nu nævnte du selv med målmændene, med at der er en god størrelse på dem, og kan det hænge sammen med deres bevægelser, og er det noget, vi tror på i fremtiden, at de kan blive endnu dygtigere til, og det er sådan nogle ting, jeg kigger på. Det er jo også planen, at vi får et ungdomsdamelandshold fra næste år, som kan spille internationale kampe. Hvad vil det betyde for naturlig fødekæde til vores seniorlandshold? Ja, men det er jo klart, at jo flere kampe man har, jo mere erfaring man har internationalt, jo stærkere står man. Og det er jo måske også det, vi kunne se, da vi spillede mod Puerto Rico og tabte til dem, at vi har ikke så meget finaleerfaring. Det kunne man se, Puerto Rico, de har været i den situation mange gange før, og der var de på det parameter, der var de bedre end os. De var mere rutinerede, de havde prøvet flere ting sammen, så det er vigtigt med den her internationale erfaring. Det er noget andet end at spille her i Grønland og spille mesterskaberne her, end når du er ude at spille landskampe. Og hvis vi lige kigger frem til anden halvleg i den her kamp, hvad vil du gøre, hvis du var træner på holdfællesskabet først og fremmest? Ja, det er jo lidt svært. Jeg vil jo fortsætte. Jeg synes jo egentlig, de gør mange rigtige ting. De kører på, og de giver ikke op. Der er nogle unge spillere, jeg synes, der bare kører meget mod mål, og det synes jeg, de skal fortsætte med, og det tager jo bare tid. Altså, de kan ikke nå at indhente den tid, træningstimer, som de er bagefter med, men de kan blive ved med at fight og give den gas, og det er også nogle værdier, vi har på landsholdet. Så det glæder mig at se, at uanset om man er foran med 7 eller bagud med 7, at man kæmper og fighter. Og nu så jeg lige Ivana Holm kaste efter en bold og råbe ind på stregen, og det er også noget af det, der kendetegner hende, og det håber jeg også, det sådan kan smitte af på de andre, de unge spillere, at det er den der fight, man skal have, hvis man gerne vil være på landsholdet. Tak skal du have. Velbekomme. Taava maannakkut Ilingit aamma GSS-ip arsartuusoq isernissaata tungaanut eqqaalaarsinnaavarput nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Anders Friis oqaluttuarpoq. Uani unamminermi assigiinngissutaasoq pingaarneq tassaagunartoq Ilingit siornatigut sungiusaqatigiittarnikuunnginnertik pissutigalugu GSS-imut angummanniapiloortut. Taavalu GSS-ip sungiusaqatigiittuarsimanera taanna maannakkut unamminerup taamatut inissisimaneranut apeqqutaaqataasorujussuusoq. Aajuna GSS-ip sungiusaasua Johannes Groth, minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisi? Tassa forsvari justerilaarparput 6-0 aallartikkatta siuarniarsarisaqattaarnermi eqqartoreerlutigu tunuarsimanerussalluta. Eqqartoriaratsigu forsvarit tunuaameriarami matuumivarput. Taamaattumik arfineq-pingasut taanna iluarisimaartorujussuuarput. Taava angribimi eqqartorparput, slutproduktia iluatsinnerusariaqarparput, teknisk fejlimut uagut niveautsinnut amerlavallaarujussuarput. Taanna anden halvlegimi iluatsittariaqassavarput. Kisianni angrebsåbningivut ajunngillat, periarfissat takkuttarput, kisianni slutproduktia pitsaavallaannginnami. Unammilluarisi. Qujanaq. Taavalu aamma aajuna Akuleriit sungiusaasuat Erik, minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisigit? Soorunami aaqqitassavut aaqqeriarlugit unammilleqqinniarpugut, isertitseriartarnerput taanna isertitassaraluagut arlallit isertinngitsooqattaarnerat ajornartorsiutigisarput taanna eqqartorparput, taavalu qanoq taanna sumut aaqqinnissaa eqqartorlutigu. Tassa GSS-ip assersuisuisa aamma avaqqunniarnissaa taanna iluatsinniapiloortorujussuuarsi, minutserparujorujussuit tallimaqaaginnaraqarusi. Suu. Qanoq siullermik sakkugissamisigit? Soorunami assigiinngitsunik periarfissaqarpoq, aamma målmanderput panillatseriarlugu arsartut amerlatigillugit taanna aamma misilittaqqissavarput. Tassa allatut ajornaqaaq, ajugaaniarutta misileraasariaqarpugut assakkussallu tamaasa atorlugit. Unammilluarisi. Qujanaq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Immikkoortup aappaanut tassa piareerluinnalerpugut. Noah, aatsaannguaq arnat nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasua oqaloqatigiillatsiarpat, eqqartutallappat aatsaaginnaq oqallisigisasi kisianni tamakkinngilatit. Suu tassa, ukua Akuleriit takulluarnartortaqartippai aamma. Immikkut taasai uku inuusuttunnguit målimiittuusut marluk. Aap. Angissusertik iluaqutigalugu sungiusarluaannarunik assut malinnaaffigissallugit soqutiginaateqartippai. Taamaammat ilimagisinnaalluarparput Anne Marie Olsvig Lauritsen, aamma Maja Motzfeldt Skovgaard, inuiattut erinarsuupput tusaqqaarlugu nunat kikkuugaluarnersut, immaqa taamaallutik unammisalillassavaat. Ilaa. Aamma målimiittuusunut pikkorissunik arlalinnik toqqagassaqarneq nunanut allanut unammisartut iluaqutigisussaagammikku, arlaat ulluluppat taava aamma pikkorissumik allamik aamma toqqagassaqarnissaq. Suu. Taava aamma iligiinneersut inuusuttut aamma arlallit ajunngivissumik arsarnerarpaat, kisianni uuma unamminerup taama inissisimaneranut aamma nassuiaatissaanerarpaa tassa sungiusaqatigiittarsimaqisut. Taamatut sungiusaqatigiippiarnikuunani unammillerniarnerat ajornakusuussappat tupiginnginnamiuk, taamaattumik tassa unammineq taamatut inissisimavoq. Suu. Arnat nunanut allanut unammisartoqarnerat eqqarsaatigalugu sapaatip akunnera 29-mi arnat nunanut allanut unammisartunut toqqaqallakkat sungiusaqatigiittussaapput. Kaak appakaalluarpoq. Salloqittavataarpaa. Kusanaq pikkorik. Tassa, Ai. Siorna VM angunngitsuulaarpaat arnat nunanut allanut unammisartut Puerto Rico. VM-imut angunniunnermi ajorsarfigivaat taavalu Anders Friisip nassuiaanera malillugu kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut VM-imut angunniunnermi finale misiginikuunnginnamikku taanna unamminermi assigiinngissutaasut ilagigaat. Finale maannakkut misigereersimalerpaat, taava tassa 2023-mi VM-imut angunniunnissamut piareersarnissaminnik tamanna atorsinnaalluarpaat. Suu, Taavalu, taavalu siumut oqaatigereersinnaanngikkaluarlugu kisianni pilerinartoqartippaa nunamut allamut pisortatigoortumik unammineq aamma misigeqqaalaassagaat VM-imut angunniutsinnaat. Tassami assigiinngeqaat klubbimut sungiusaatigalugu unammineq imaluunniit nunamut allamut VM-imut angunniunnermut atatinngikkaluarlugu kisianni pisortatigoortumik unammineq misigeqqaarlugu VM-imut Anguniukkiarnissaq. Taamaattumik tupinnanngilaq, VM-imut Europamulluunniit anguniunnerunngitsut, qallunaat nunanut allanut unammisartut taakku malinnaaffiginerusaratsigu. Taakku aningaasaliisut atii najoqqutaralugit unammisitsinerit pisut aqqusaaqattaartarpaat taamaasillutik VM-imut aammalu EM-imut anguniutilinnginnerminni pisortatigoortumik nunanut allanut unammisaqattaarnerit aqqusaareersimasarlugit. Pissanganarpoq 2023-mut VM-imut anguniuttoqarnissaa aamma arnat inuusuttut 2023 nunanut allanut unammisartoqalertussaagamik aamma tassa taamaasillutik inersimasunut unammisartunngunnginnerminni nunanut allanut unammereerneq inuusuttuni peqataallutik. Misigereersimalerpassuk aamma taanna iluaqutaasinnaasut ilaattut. Oqaatigivaa. 2023-mi VM-i naggataqarneqalerpat. Nunarput utoqqarsuanngoravit aamma tusarusukkaluaqaarput. Ilaa, ilumut. Tassa immikkut aamma eqqaavaa. Ja. Kingullermi anguniuttoqarmat najai taamani peqataanngilaq naartugami, januaarimi meerartaarpoq massakkullu arsarlualereerput aamma qaammat sisamaannannguit qaangiutereeraluartut. Kisianni kingullermi anguniunnermi Puerto Ricormiut misilittagaqarluaramik finalertarlutillu tassani takusinnaavarput Rina annernerani målimiittut minnerumaannguugamik, qulaatigut isaatitsisorujussuupput taamani misilittagaqarnertik atorluarlugu. Taamaattumik tupinnanngilaq eqqaammagit Anne Marie Olsvig Lauritsen aamma Maja Motzfeldt Skovgaard angissutsimikkut inissisimalluareermata taamaallaat taanna tassa målimiittuusartutut immikkut sungiusarneq aammalu unammisarnertigut misilittagartusarneq taanna aqqusaareersimaleriarunikku isumalluarnartutut isigilereermagit. Aamma taakku tusallattaasalissaarnersugut. Ilaa. Aamma takutereerpaa qanoq isumalluarnartigaluni. Taamaappoq. Nå, Johannes, time out. Imaluunniit unammineq immikkoortut unillatsiarnerani eqqaasaa målinut apuuttussat iluarsinissaat. Suli aaqqinneqanngillat. Suu. Taavalu aamma ukua tunniussinerliornerit suli amerlavallaartutut isigisani eqqaavai. Tanja iluatsikkajuttorujussuuaa teqeqquanut arsaq inissillugu tunniussigaangami. Imaluunniit isertitseriaraangami. Ukua atsinnerulaartukkut angumasinnaasaannik iserteriakkat Aviaja Heilmannip angumerisaqattaarpai. Suu. Aamma nammineerluni arsaq qummukaallugu pissilluni måleriarami, saniminiittunik imatut oppresserneqarnani, tassami ikiorneqarnani. Sukkaq. Aallarsapilooraangami temposkift assut pikkoriffigivaat. Mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami Aili Pedersen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma dommerip aalajangiinera assortunngivippaa. Ila. Tassa Erik Jensenip iligiinni sungiusaasup ajugaasinnaanissartik suli upperivaa. Suu aamma pinngitsoorani taamaattariaqarami. Ai. Siuttuusariaqarami. Suu. Sungiusaasutut. Kisianni taamaassappat makkua aatsaaginnaq soorlu periarfissarujussuaq pinngungajaavikkaluarpoq, akkorluttooramiuk. Tamakkua iluatsitaassavaat angummatissagunik. Ullut siulliit ualilluarnerani unamminerit aallartitaqattaarnikuupput, taava aqaguminngaanniit ullup qeqqanut unammisaqattaarnerit aallartissapput, K-33 aamma Iligiit arnani unammissapput. Taava sapaatiuppata aamma inissinniunnerit ullup qeqqaninngaanniit aallartissapput. Laura Dahl Pedersen isertitseqqippoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Suu. Aamma GSS-ip kukkullattaarneranut Anders Friisip nassuiaatissaasinnaasutut tikkuarpaa nalunngeqigamik. Ai, ukiorpassuit arsaqatigiittarnikuugamik. Aamma Arnannguup kusanavimmi arsaq qulaatigut inissilluarlugu. Tassa Anders Friisimut nassuiaataa eqqartuleruttorlugu, GSS aallarteqqaartartut taarsersigaatsiarnikuummagit, unamminermi muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Taamatut, taama amerlatigisut taarserneqarnerat, tunniussinerliornertigut imaluunniit kukkunertigut malunnarsissappat tupigivallaarnagu. Taamaappoq. Panu. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Akuleriit aqqanilaartillugit. GSS 16-eraartoq. Siornatigut GSS-imi arsaqataasarallarami isertitai taama ikitsigineq ajoraluarpoq Panu. Aap. Isaatitsilaavissortarnikuuvoq GSS-imi arsaqataasarallarami. Najaaja Lyberth GSS-imi aqutsilluartartoq iseqqippoq. Takussuarput arsarneq qanoq iluaallatsitsigisinnaanera kukkunerit appartissinnaassanerai. Ja. Ammaasseriikatap. Tassa malunnartarami uku massakkut isersimagaangamik soorlu ila toqqissisimarpasinnerusarput, nalunngeqqissaarpaa kina susarpa, kina sumut nikippa, uanga sussuunga. Isiginnaarlugu nuannertarput. Imatut. Aamma ileqquliutiinnarnikuugamikku isertitseriartoqassappat, taava tassa amerlanertigut isumaqatigiissutit malillugit tunioraatereernikkut isertitseriarneq taanna pissasoq. Aatsaannguaq aamma taamatut tunioraateriaatsimik aallartitsisoqareersoq assersuisut avissaartinneqangaatsiarmat periarfissaq taamaasilluni takkuppoq. Tassa periarfissat utaqqilluartarpaat takkuttussaq. Taava unammisut naammassippata angutini unammissapput Akuleriit aamma GSS. Suu. Illoqarpallaarami, Ajaaja. Akunnattoorami, Sivertsen. Tunisassaaruttoorami. Tuaviorpallaalaartoorput. Namminneeqattaarput kingulleqqartoruttorlugit. Tunioraateriaatsit malillugit isertitseriartartut, iserteriagaat marluk inuup ataatsip kisimiilluni arsaq ingerlassinnarlugu iserteriartarpaa. Tassa aamma målinik arfinilinnik siuaqqanertik. Siuaqqariarami GSS-ikkut imatut eqqissiivillutik ernumarpasinnatik ajorsarnissaminnik arsarujoramik. Kisianni titarnerup killingani Ivana iseqqippoq. Ivana qanorluunniit siuaqqatigigaluaraangama sukataartuartarpoq. Iliminullu aamma sukataartitsisartorujussuulluni. Panu P. Grønvold isertitsivoq. Team timeout, Johannes Kreutzip piumasarivaa. Suu, minutsit kingulliit ataqatigiippallaarunnaarmigami GSS-ip arsaqatigiinnera. Ejli får en pause. Nivi J P kommer ind. Ila. Taava. B24. Op, 248. Takkua. Ila. B248. En af dem op i angrebet. Okay, vi snakker om det slutprodukt, eller? Den er ikke helt fundet. Vi har 20 minutter mere til at finde det, eller? Slutprodukt her, taava aamma hej. Saassussinermi. Vi skal lige finde den der fireblok igen. Pas på med ikke at svæve for meget. Arbejd, løb for hinanden i stedet for, eller? Okay. Qanorpiaq imaqarneri nassuiaqqissaanngikkaluarai kisianni malunnarpoq Johannes Kreutzip eqqartugai taaguutaannaagaluartut. Suu. Kina sukkuussanersoq eqqartorneqanngikkaluartoq. Arsartui angaapallappoq. Sungiusarnermi aalajangersimasumik taaguusersorlugit sungiusareersimavaat. Tassa akunnerparujorujorujussuit piffissangaatsiaq atorlugu tassa tamakkua ilikkarneqartarput. Tassa aamma maluginiarnarpoq GSS-iminngaanneersut arlallit nunanut allanut unammisartuniipput. Siorna aggustimi VM-imut anngunniunneq naammassimmat tikikkamik taava apersorneqarnermi ilaanni oqarput tassa maanna sungiusarneq aallartippoq, VM tullissaani suli pitsaanerusumik angusaqarusupput. Taamatut ingerlaannallaqqunaqaat. Taamaappoq. Aammalu GSS-iinnaanngitsut peqatigiiffinni allaneersut aamma. Aana immaqa siunissami ilassaat. Ila, Aja Silassen sukkaq pikkorik. Måleriallaqqik tamaasa pigivai. Ilumut VM-imi anngutissappata pinngitsuunnat isiginnaariassuugut Noah. Aap. Nipitunerpaalluta. Sumiissagaluarnerput. Sumiissappat tulliani? Qaa imaattumi Skandinaviamiissappat. Aap. Massakkut aamma takussaallattaalernikuugami nunat arlariit unammersuartitsinermi aaqqissueqatigiittarlutik. Ilaatigut nunat marluusarput. Maja arsaq attoraluarpaa kisiannili iserpoq Nivi J. Petersen uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Immaqa tassa taanna B8. Tassa ikioqatigiileramik taamaasilluta aamma målinik apuuttartut amerlipallupput. Panu aliannaaleqaaq. Tassa GSS-ip Maja Johannes Kreutzip aamma maluginialereerpaa. Panup nalaatigut assersuineq iluarsisassaq. Taqaleqqavoq. Tassa nunani allani unammisartut aningaasassaqarluarunik anguniunnissap tungaanut unammisaqattaarsinnaaguni tassa iluaqutaangaatsiassagaluarpoq. Aningaasat killiliisoortaramik. Suu. Naapinnissaannut. Taava nunat arlariit unammisaqattaarneranut peqataasinnaagunik nunat allat tamanna iluaqutigisaqaat. Taamaappoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni ila arsartartugut aningaasarsiaqanngillat, tamarmik suliffeqanngikkunik ilinniartuupput. Taavalu angalassagaangamikku tassa aamma aningaasatik ila annaasaqarfiusarluni. Tamakkua aamma nipilersoqataasarput. Nivi Silassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutserparujussuit muminnissaq sioqqullugu iluarsinaveernikuusartik iluarsiallaqqavaat. Iligiit muminnermi arfineq-pingasoraarput, aana minutsit 16 ingerlareerneranni mumereernermi arfineq-marlunnik isertitsereerlutik. Naja. Lyberth. Aallartikkunilu tassa imaasiallaannaq. Ila. Unitsitassaasanani. Sukkaqigami. Team timeout, Iligiit piumasarivaat. Tusaalaartip. Tanja Lu. Panunu paarlaatilaassaasi forsvarimi iluarsinnaassartaniaq illuanut pitsaatit Panu illuatungaanut. Taavalu Maja anillattaqattaassaaq Steenholdt iseqattaartut. Ikiuna Funkilu paarlaappusi. Qahai, ukorsii. Ai, ai, eqqaamallugu qaninnerpaaq anillattassaaq. Eqqaareerparput taanna, puigussanngilarput. Ja. Taavalu kingusinaartoqarpat sanianiittoq qanorluunniit nikipallallusi. Ja. Aportissinnaavusi. Ai. Ila. Taakku atorluaannassavagut, maani mod maaniit iluatsittaqattaarpagut. Ja. Una iluatsittaqattaagaat massakkut. Ja. Tunuarsimaannaratta iluatsinneruvoq, paartileruvoq. Ja. Eqqaamallugu suli ila taanna atorpoq. Fløjit attussanngilaat, fløjit attussanngilaat. Ila. Yes, uku iligiinni SAK-mi Sisimiuninngaanneersut arfineq-marluupput. Tassa amigaqqatalaarnikuupput ukiulli ingerlanerani tassa amigaruusaaginnaavillutik. Uggornarpoq, taamatut inissisimanerat, pissaqassagaluarpoq Sisimiuni nalunngilara peqartoq. Pikkorissuni suli aamma piginnaasaqarluartunik. Qaa, sumiippisi? Uku iligiit qanorli ukiut naallugu sungiusaqatigiitsillugit, ila. Aap. Pikkoreqigamik. Pikkoreqigamik. Tassaajuna iserteriakkat tulleriiginnaat qassit? Sisamat. Sisamat. Suu. Iserliup tullia saamerleq aqqutigalugu iserput. Tassuunaanna maannakkut appakaateqattaarput uku iligiit. Nivikkut isuaniittorlu Aantaria taanna iliuuseqarfigisariaqassavaat unitsissagunikku Panu isaatitsinera. Najai immaqa nammineerluni isertitseriarsinnaagaluarpoq tassani. Pissillaqqitsigaluni assersuisut qaangertaraluarpaa. Unuup nammineq naammassippat tulliullutik unammissapput. Nalunaaqutaq quliiluat qeqqa aallartittussamik angutit. Iligiit aamma GSS. Mål inoqanngitsoq arajutsilerunaraluarami. Andrea Heilmann, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaat Nivi Petersen toqqagaaginnariaavoq. Assersuinermi sulilluarpoq. Ja, sulilluarpoq. Sulilluarpoq. Aap, Arnannguup. Panu saneqquteqattaarpaa. Kisianni aamma Panu saneqqussisaqattaarnerani Arnannguaq titarneq killinganerit aamma pisooqataavoq imaattoq. Arsaqatini ikioqattaaramigit. Aja Silassen isertitsivoq. Andrea Heilmann. Apuuttaleqaat målinut. Aap. Arsaq. Målimiittuusoq anisikkallarlugu. Taanna isertitsissutigillattaavaat Iligiit. Kunnattuulaarami arsaq tigumminiinnartooramiuk Arnannguaq Steenholdtip. Nipputtoorsimagaluarpalluunniit taanna nalorninartumiiseqqunagu dommeriini tassa taamatut arsaq nassalariinnartooraanni. Taava tassa minutsini marlunni anisitaanermi. Aajuna nipputtoorpoq. Inuttaa, ja, ussersuaraq. Kisianni taanna tassa taamaappoq dommerit nalorninartumiisikkumanagu taamatut arsaq nippoqqalluni nassataaneqartoorpat. Allatut ajornartumik minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartinneqartarpoq. Ui. Periarfissarujussuaq Anja Heilmann. Saassussipput minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kingusinaarfigilaaramiuk saneraani ajakkamiuk aamma. Tamakku ulorianarsinnaasaramik annerujussuarnermik kinguneqartitsisinnaasaramik taamaattumik ingerlaannaq minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartitsisarput. Iligiit ikinnerussuteqarnerini Andreap usiuffaanut panu immikkut sassarluni paarileraa. Ajaaja Sukkaq. Nivi Fly isertitseriarpoq. Aammi. Nivi Fly. Uani unammersuarnermi siullermeerluta målimiittuusumik isertitsisumik takuvugut. Ai, tarrittoorpoq kiinaa takorusunnartigisoq. Tassa Nivi panu isertitsisaqattaalermat massakkut sassarfigisaqattaarpaa unitsinniarlugu isertitsisaqattaarneq. Aamma saassussinermi arfineq-marluinnarnertik Iligiit malugigamikku. Minutsini marlunni anisitaasimasortaqaramik marlunnik. Marluk. Ataatsikkut. Aamma. Aamma. Nivi Fly aappassaani isertitsilluni GSS 27-aartip tangak. Uku anisitaasut marluk Iligiinni takoriarakku eqqaaleriga qassifiassimi ima Paamiuni inuusuttut junior, taamani junior. GM-ernerini K33-mi Alex Nørskovilu Hans Peter Kylu marluinnanngoqqallutik unammisatik tamakkeqqasoq isertitsinikuupput. Naluara illit taamani peqataasalereersimanerlutit imaluunniit. Uagut inuusuttunut peqataassaareersugut. Tassa 92-imi. Soo. Eqqaamarpianngikkaanni kikkunnut taamani unamminersoq kisianni tassa SS. Aap. Tassa imaattoq. Oqaluttuutippunga S68-imunngooq unammillutik. Akeqqatik tamakkeqqasoq marluinnaallutik målernikuupput. Taamani Sisimiuni håndboldertartut ikiliartulerput. Tamatuma kingorna pissartaasarnikuupput aamma. Suu. Tassa taanna uterteqqinniarneqarpoq, assammik arsartartut amerliseqqinniarnissaat. Kisianni aamma timersuutinik arlalinnik unammilliassaqarfiugami. Timersuutit arlallit timersortartut ikiliartornerat misigeqqavaat. Aammalu timersuutit ilaqarput ilaasortaqarniarnikkut amerliartorfiusunik, atu team timeout tuaqqaalaarallartigu. Siullermik. Iluatsinngitsoorpoq, chancerpugut, allatut ajornaqaaq. Iluatsinngitsoorpoq, taamaattumik aaqqeqqissavarput. Massakkut Ikiuna, Florima Kanunga, peqqissaatit. Tanja, Ajaaja, taava Panu, anersaartulaassaatit. Taava imaattoq, Kanunga pissaaq Sassia, taava Nukaaka titarnermi, imaattoq, kinamaanna pingajuat silataaniittoq, Nivi, aap, tassaniilaassaatit. Forsvar, angreb, imaluunniit målmandi anillatsitarnera unitsikkallarparput. Ila. Yes. Allanngussanngilaq angribertarnerput. Saassutiinnassavagut. Sanimut aasiit arsalerpugut aasiit. Nakasernissaa nuannersumik pingaaruteqarpoq, ai, ila. Amerlaneruleqqissanngilaq. Nalunngilaat unammisat qanoq imaannaanngitsigisut. Målinik taamanna amerlatigisunik kinguaqqagaluarlutik. Suli qungujussinnaakuttoorput. Ilaana. Kisianni aammalinnaassuaqaat ila. Assammik arsartartut ila ikileriarujussuarnikuupput. Unammersuarneqarnata, unammersuarnerat ukioq manna pisortatigoortuussappat ikinnerpaamik Iligiit sisamaasariaqaramik. Taamaattumik ukua Iligiinni taajukkat peqataatinneqarput. Taama angutini Iligiit aamma allaninngaanniit assigiinngitsunik katersat peqataapput. Tassa timersuutinik arlalinnik unammilliassaqaramik timersuutit ilai. ilaasortakilliiminikkut aamma timersuutit ilaqarput ilaasortaqarniarnermikkut amerliartorfiusut. Futsal isikkamik arsaattartorpassuarnik aallartitsinikuuvoq. Aamma pisoqarfiusuaannapajaarami. Meeqqaninngaanniit utoqqasaat maannakkut aamma +45 tassa, ja, unammilerput tassa. Arsaattartorparujussuit. +45, +55-illu angutit. Suu. Taava team timeoutertut soqqaalaariarlugit. Yes. Sofie. Sofie. Yes. Vi fortsætter med B-aftalerne. Ja. Ja. B2, B4, de ryger jo ind i bagover eller, jo, en fransk bevægelse, så når Så B4, den ryger ud til, så spiller Ivana og Anja, så løber jeg. Du skal bare over på bakken. Jeg skal på bakken. Ja. Ja. Yes. Det er B4. Ja. Ja. Yes. Så B4 fortsætter vi med, og så skal vi kontrollere nu. Vi har ikke travlt med at komme afsted på kontra. Nej. Vi kan bare køre angrebsåbningerne stille og roligt, og så temposkifte. Og så hjem og dække op, ikke? Så kontroller resten af minutterne nu, så vinder vi, eller? Suu, tassa isumaqatigiissutit najoqqutaraluit tunioraanni ingerlaannassaaq. Målerpassuarnik siuaqqagaluarput. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataalerneranni taamaattoq suli piumasaqaatileqarfiusumik GSS-ermiut arsartussaat team timeoutittoqarnerani piumaffigineqarput. Tassa GSS-ermiut malunnartarpoq qanorluunniit siuarsimatigigaluaraangamik, disciplin, kalaallisut nassuialaaruk. Imaattoq. Naalattunnguullutik naa. Tassami. Naa, pimoorussisinnaassuseqarlutik arsartaramik. Suu, taavalu aamma isumaqatigiissutit naalaqqissaappajaarlugit ilaa, aap, asuli nalinginnarmik arsarnatik. Tassami soorlu pisut nalaatsornerinnakkut pisaqattaartinnagit kisianni isumaqatigiissut malillugit periarfissat takkuttussat takkussiillugit arsaq ingerlaartittarpaa inuttallu mikittaqattaarlutik. Tanja Christiansen, uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Iligiit 18-eraartillugit GSS 28-raartoq, minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nivi Peterseniunngitsumik uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagassaqarnerluni. Naassinnaarmiat. Ja. Toqqaasussat allatut isiginnittut aamma ulluni siuliini maluginiarnerami isaatitsisuinnaanngillat aamma assersuinermi. Sulilluartut toqqarneqarlattaapput. Suu, taavalu aamma isaatitsinerpaanngikkaluarlutik immaqa aamma iliminik periarfissanik ammaassisaqattaartut tunioraalluartullu. Kusanaq. Andrea Hallmann nikissimariarami. GSS arsartui tassa nikerarujuuginnavittarami taamaattumik periarfissat makkua takkuttarput. Arsartut nikeraraluartut arsaq ingerlaterujoortarpaa sulitillugu. Arsaq isikkamik attorneqarami. 3 meterip avataanut peqqaartariaqarami. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Una unammineq naammassippat quliiluaqeqqa unammineq aallartittussaq tassaavoq angutit Iligiit aamma GSS. Tassa arnani qularnaassereerpoq kikkut ajugaaniutivissasut tassa Nuuk aamma GSS aqagu naapittussat sapaatiup aamma naapittussaapput. Taava K-33 Iligiillu bronzennanniuttussat aamma aqagu unammisussaassapput. Angutini sulilaaq. Suu, aqagu unammisaqattaarnerit angutit unamminerini pissanganartorujussuussapput Nuuk Nagdlunguarlu taakkuupput finalimut ilimanarami unnugu GSS Iligiinnut ajugaajumaartoq. Ilaa. Taava taamaasippat GSS aamma tassa finalimut angutissaaq kisianni taava apeqqutaalerluni. Ajaajapajuk. Apeqqutaalerluni Nuuk aamma Nagdlunguaq aqagu unammilerpata kikkut ajugaasuujumaarnersut. Suu. Qularnanngilaq taanna unammineq sakkortullunilu. Ajanneqarmat minutsini marlunni anisitaasariaqarpoq. Aamma naammagittaalliunngilaq. Qularnanngilaq pisarnermisut unammineq Nuuk Nagdlunguullu akornanni pikkunaannavianngitsoq. Suu. Aamma uernerpoq. Naligiiginnarneq Nuuk finalimut angussutigissagaa isertitatigut inissisimalluarnerugamik. Nagdlunguaq pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Apeqqutaannani måli ataasiinnaanersoq. Taamaallaat pointitigut Nuuk qaangersinnaaguniuk tassa taamaallaat finalimut angussutigisussaavaa, angussutigisinnaavat. Ja. Tassa taakkua aqagu 13.30 naapittussaapput. Marloqeqqa. Anja, tassa GSS-ikkut oppresserilluartarami taamaasillutik tassa periarfissaq takkuttarput. Arsaq suliterujoortarpaat. Assersuisut akornanni ingerlaaqattaartarput, tassami siumooqattaartarput nikisitsiniarsaralutik. Taava tassa putu takkuttarput taamaasillutik periarfissat takkukkaangata. Taamaalillutik isertikkaangamikku. Minutsi ataasiuinnarpoq unamminerup naammassinissaanut. Unammineq naammassippat uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqareerpat unikaallalaarumaarpugut, taava tassa angutit Iligiit aamma GSS aallartileriarpata toqqaannartumik malinnaaneq aallarteqqikkumaarluni. Nivi ullumikkut, hun flyver i dag. Suu. Qulingiluassaani isertitsivoq GSS 32-raartillu. 19-32. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS 32-raarpoq. Iligiit 19-eraartut. Taakkua tassa finalimut angunnertik nuannaarutigivaat. Angunnertik pisarnermisut. Joo. Taamaalluni immaqa allanngortoqarumaarpoq. Suu, siorna allanngortoqangajavippoq. Ngajavippoq. Ukioq mannamut timersoqatigiiffik Nuumminngaanniit Nuummiut ugguatigissaqaat isertitsingajunnersartik. Arsarluaraangami isertitsingajunnersaasartoq. Aviana Kaajammat ajoquserniit pissutigalugu peqataasinnaanngimmat. Ilumut neriunniartoq Aviana erninnakanneq piareeqqissinnaasoq nunamut allanut aamma unammisartunut ilaavoq. Ikiugassaappata suliassaassappat neriunniartoq taanna piaakannersumik pisinnaassasoq. Arsarluarnerpaaq. Ilimagereerikkattut. Aap. Otsersimassaatit, eqquisimassagaluarputit. Aamma inissaminiippoq Nivi. Arsarluaqigami ullumi assersuinermi taavalu aamma isertitsiniarnermi. Unammineq taamaasillugu naammassimmat, unammisut tulliit maanna piareersalermata, tulliit piareereriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaaneq nangissaaq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.